Desa Adat Tengkulak Kelod melalui Sekaa Teruna Teruni STT Kusuma Jaya melaksanakan fragmentari saat pengerupukan. Tujuannya adalah untuk menjaga kelestarian seni dan budaya Bali melalui ogoh-ogoh. Acara tersebut dilaksanakan pada hari Jumat, Tilem Sasih Kesanga, 28 Maret 2025, di depan LPD Desa Adat Tengkulak Kelod. Sebanyak sembilan ogoh-ogoh diarak di Desa Adat Tengkulak Kelod pada hari Jumat, Tilem Sasih Kesanga. Sebelum diarak, ogoh-ogoh tersebut diupacarai yang dipuput oleh pemangku setempat. Bendesa Adat Tengkulak Kelod, I Dewa Ketut Suarbawa, mengatakan pelaksanaan pengerupukan di Desa Adat Tengkulak Kelod diisi dengan fragmentari yang dibawakan oleh STT Kusuma Jaya. Fragmentari menceritakan keadaan yang terjadi di Mercapada yang dipimpin oleh seorang raja yang selalu menghaturkan yadnya kepada Tuhan Yang Maha Esa, namun masih juga mengalami keadaan yang kurang baik. Kerajaan yang dipimpin raja itu mempunyai seorang suci yang disebut Bagawanta. Sebelumnya, Bagawanta ini mendapatkan wahyu dari Ida Sang Hyang Trimurti dan lalu memberikan amanat berdasarkan wahyu itu, yakni untuk menetralisasi keadaan yang kurang baik di jagat ini, seharusnya dilaksanakan karya yang disebut Caru Pancasia yang dipercaya akan bisa menetralisir kekuatan dari Durga. Kekuatan Durga yang sangat kuat sampai Siwaloka pun kena imbasnya. Dan di situlah Betara Siwa mengutus anak beliau turun ke bumi untuk menetralisasi kekuatan Betari Durga yang tiada lain adalah sang ibu, dengan diiringi oleh para dewata Nawasanga dan Batara Gana. Kekuatan sang ibu perlu dinetralisasi agar Siwaloka dan Mercapada bisa tentram sejati mula. Fragmentari yang dilaksanakan ini juga bertujuan untuk menjaga kelestarian seni dan budaya Bali melalui ogoh-ogoh. Kami Desa Pakraman Tengkulak Kelod hari ini rikanjekan nyanggra pangrupukan ring Desa Pakraman Tengkulak Kelod nyanggra Penyepian ring rahina bénjang. Ring kala mangkin titiang ngawéntenang fragmentari sané mamurda Déwi Danu. Tetujonipun wantah nyomiang buta mendados déwa. Duaning niki ring jagat dué, mangda sareng sami tetujonnyané, tetueknyané ngamargiang ring rahina mangkin pamargi ring STT Kusuma Jaya titiang ngawéntenang fragmentari sané mamurda Déwi Danu. Sapisanan niki ring jagat Bali mangda punapi antuk lestari seni lan budaya dué malarapan antuk ogoh-ogoh ring fragmentari nyanggra ring rahina Penyepian ring rahina bénjang. Nika pamucuk tetujon ring Desa Pakraman titiang. Mangda Hindu sané wénten ring jagat Bali, taler ring Nusantara, mangda sida ajeg turmaning rahayu-rahayu sareng sami. Napi malih ring bencana alam sakadi mangkin, mangda sida ical, mangda sareng sami ngamolih kaslametan turmaning antar ring sajeroning pamargi, taler ngamargiang swagina kauripan sareng sami, mangda rahayu-rahayu sareng sami. Ram titiang mangda generasi muda titiang sané jagi rauh ring tiap wénten Penyepian niki, nepek ring pangrupuk niki, mangda nyangsian ngabecikang, mangda adat lan budaya dué sané wénten ring Bali, duaning Bali niki wantah objek wisata. Niki tetujon wisata tamu sané dué, sané rauh ring dura negara wantah ngrereh tetujon wisata adat Hindu Bali sané wénten ring Bali. Setelah selesai diarak, semua ogoh-ogoh dipralina di Setra Desa Adat Tengkulak Kelod. Keesokan harinya dilaksanakan Catur Brata Penyepian Tahun Baru Saka 1947. Saputra, Bali TV.